Tinan maka'as ba Sagradu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Atu informa ba Prezidente da Repúblika, ou Primeiru-Ministru, ou Prezidente Tribunál de Rekursu, ou membru do governu sira, espozisaun ida-ne'e mai hosi 12 servisus administrasaun, inklui mós administrasaun de Ataúro. Espozisaun ida-ne'e atu hato'o ba públiku katak durante mandatu tinan ida resin, saida maka autoridade munisipál sira dezenvolve ho servisu 19 ne'ebé governu sentrál entrega ba sira. Delegasaun territoriál ne'ebé iha, hetan mós apoiu hosi liñas ministeriais sira ne'ebé hanaran Grupu Tékniku Permanente ba Prosesu Desentralizasaun no Podér Lokál. Iha ministériu balun, iha akordu interorgániku iha tiha ona, para bele fó nafatin asisténsia téknika. Ministériu balun ita dezenvolve hela, nune'e atu kumpre rezolusaun do governu 2027, ita sei iha primeirus munisípius. Avaliasaun dezempeñu 2024 hala'o tiha ona, entrega tiha ona ba munisípiu sira, para sira bele halo arranju ka reajustamentu delegasaun ne'ebé ita fó ba sira. Espozisaun ne'e hahú ohin, sei remata iha 20 de maio. Marka mós prezensa iha ne'e Ministériu Komérsiu no Indústria, iha 150 tendas, iha espozisaun ba artezanatu sira, iha mós espozisaun ba kulináriu tradisionál. Espozisaun autoridade sira, sira sei aprezenta sira-nia servisu, i sira aprezenta mós kulinária iha sira-nia fatin. Ho sira-nia naran ha'u konvida membru do governu sira, Prezidente da Repúblika, Prezidente Tribunál de Rekursu, konvidadu sira. Orsida ita vizita stand sira-ne'e, sira sei oferese sira-nia kulinária tradisionál. Nune'e atividade sira ita halo karik, munisípiu bele partisipa iha ne'e. Ita-nia basa liman maka'as.